Kebiasaan mendengkur saat tidur seringkali tidak kita sadari saat tidur nih Sobat Sehat. Bahkan bisa membuat seseorang yang di sampingnya tidak tidur dengan nyenyak. Namun bila Sobat Sehat sering mendengkur atau mengorok bisa diatasi dengan mudah. Begini penjelasannya. Dikutip dari tribunnews.com, mendengkur atau ngorok merupakan gejala gangguan tidur. Dibandingkan gejala dan gangguan tidur lainnya, mendengkur tidak mengganggu diri sendiri tapi orang lain. Meskipun tidak mengganggu diri sendiri, mendengkur bisa jadi tanda sejumlah penyakit. Efek buruk dari mendengkur tersebut bisa diatasi dengan beberapa cara. Setiap cara bisa saja tidak berhasil, tergantung dari diri masing-masing. Untuk itu disarankan melakukan cara kombinasi agar mendengkur bisa teratasi dengan baik. Sobat Sehat bisa mengatasinya agar tidur tidak mendengkur, seperti yang pertama yaitu tidur miring, yang kedua melakukan diet, yang ketiga bersihkan hidung dengan baik sebelum tidur, serta yang keempat gunakan strip hidung. Bila Sobat Sehat mengalami permasalahan septum yang bengkok, sinusitis kronis, kista, dan masalah medis lainnya mungkin menjadi penyebab mendengkur. Kondisi tersebut sebaiknya segera konsultasikan ke dokter, sebab mendengkur bisa jadi tanda penyakit alami. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health Official selanjutnya. Lupa like, subscribe, dan share ya!